Jadi, songon i ma di hamu bona suhut nami. Parrohahon hamu tuson bona suhut nami. Ro ma hita tuson asa patomputompu raja ni hulahulanta, raja ni hulahulanta. Ate, boru nami. Di hamu amang boru nami. Asa patudu hamu antong. Inganan bulan di hamu amang boru nami. saluhutna horong ni hulahula. Hulahula Raja Napitupulu, tulang Raja Juaramonang, tulang rorobot raja i Raja Pardede, tulang rorobot raja i Raja Sibuea, hulahula na martinodohon raja i Raja Simangunsong, raja i Raja Sibarani. Boha nunga mangarade na luhutna nasida? Tulang nami naung hujouhon hami nangkaning raja nami Raja Bolon. Molo tung sisahali panjaloan jala sisahali panomunomuon hubaen hami hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami, uli ma rohamu raja nami Raja Bolon. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami, parmusik. Di na laho manjalo haroro ni hulahula dohot tulang nami ma hami. Gabe, Amang, gabe. Asa baen hamu ma jo gombar na hombar tusi. Jadi songon i ma di hasuhuton asa mangarade hita manomunomu 12. Jongjong ma hita. Somba hita hulahula i. Somba ibana do, Bu. Daga, daga, daga. Pahinsa hita, Mak, pahinsa hita. Boru nami, eda ni Siahaan. songon Raja Sihari dohot Ratu Sihari. Marsantabi hami rupani, molo marpangidoan hami jongjong hita songon manyambut parmasuk nasida. Uli ma rohanta, nang hita na marroha tubu, ala naeng masuk ma pengantin, jongjong ma hita. Dangka ma endehononku, pamujionku di Debatangku. O dangka ma halashononku, denggan basana pangoluan. Pujionku ma Jahowa, marhite sordam manang tulila. O pangkeonku dohot arba, mambahen sangap di Tuhan i. Haleluya, sai pujionku Tuhan i, pasangaponku goarna i. Tung saluhut angka uning-uningan i, naeng pangkeonku bahen pujian na uli. O pangkeonku ma sarune, rap dohot ogung mardongan oda. O rap dohot marhinaloan, endehononku Tuhanta i. Dangka ma endehononku, pamujionku di Debatangku. O dangka ma halashononku, denggan basana pangoluan. Pujionku ma Jahowa, marhite sordam manang tulila. O pangkeonku dohot arba, mambahen sangap di Tuhan i. Haleluya, sai pujionku Tuhan i, pasangaponku goarna i. Tung saluhut angka uning-uningan i, naeng pangkeonku bahen pujian na uli. O pangkeonku ma sarune, rap dohot ogung mardongan oda. O rap dohot marhinaloan, endehononku. hamu na parsangapi hami, raja ni hulahula dohot hulahula nami raja i Siahaan. Di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasian on, marnatampak do hami raja nami pamoruonmuna Raja Manurung, pasahathon tutur sipanganon songon dalan nami pasangaphon hamu raja nami. Ala molo songon on pe na boi tarpatupa hami raja nami songon dalan nami pasangaphon hamu. Asa jolo ni tintin ma tong asa tinopa golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe raja nami na boi tarpatupa hami. Asi ma roha ni Tuhanta pardenggan basa. Sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Asa sarupa do nangkokna dohot tuatna. Dison nunga hujalo hami tudu-tudu sipanganon. Hami pe asa ro ma jo mandapothon hamu di na laho pasahathon sipasahaton nami. Mangalani ma hamu raja ni amangboru. Boru nami. Dison ma. Buat hamu son laho sipasahaton. Tong pasongon nangkin ate posisina ate. Jadi songon i sian hita na mardongan tubu Siahaan. Jadi asa tapasahat. Tuson hamu, tuson hamu. Rap tuson hita. Asa tapasahat on. Tajalo ate, tajalo. Tadi manjalo posisi ni tanganta. Jadi songon i ma di hamu raja ni pamoruon nami Raja Manurung. Dison ro do hami nuaeng hulahulamu Raja Siahaan. I ma di ari na uli, di ari na denggan on. Di naung rap hita na sogot raja ni amangboru. I ma di na mangudurhon boru nami dohot anakmuna tu joro ni Tuhan i di naung manjalo pasupasu parbagason. Di partingkian on tutu raja ni amangboru, boru nami ma naung gabe parumaenmuna, anakmuna ma naung gabe hela nami. Jala tongtong di partingkian na uli di ari na denggan on, tauduti di na laho pasahathon hamu di na laho manjalo adat na gok hami sian hamu raja ni amangboru nami. Dison huboan hami do dengke simudurudur, dengke sitio, dengke sahat. Asa anggiat ma tong pangidoanta tu Amanta Debata di tamiangta tu joloan ni ari on, asa rap hamu sauduran tu dolok tu toruan, tio dohot na aek singkir sinumonmuna, sahat di taon saluhutna tu panggabean, sahat manang dohot tu parhorasan. Emma tutu. Asa didok na tuatua, asa marbau tanduk inna marbau holiholi. Godang sibutongbutong otik sipir ni tondi. Otik so sadia na tarpatupa hami di bagasan tingki on, i ma di dengke simudurudur, dengke sitio, sai godang ma pinasuna. Emma tutu raja nami. Masisalangan ma hita. Di hamu raja na parsangapi hami, songon i inanta soripada, di naung jumpang tu partingkian na laho marsipanganon ma hita. Raja nami raja bolon, nian denggan do pasahaton nami tu jolo ni raja i di na tarima sipanganon. Alai mamereng ma hita situan tu partingkian. Ala parsipanganon do na boi tartupa hami raja nami, las ma roha ni raja i. Raja nami soripada, andorang so marsipanganon hita, tapasada rohanta. Puji-pujian dohot hasangapon, dison ma Tunggu situtu ale Tuhan, las ni roha nami di bagasan ari on, i ma di siala na manjalo pasupasu parbagason, anak ni huriaMi dohot boru ni huriaMi. Di bagasan ari on ale Tuhan, andorang so huuduti hami dohot pangkataion, Amen. Sititi ma na sihompa golang-golang pangarahutna. Songon i do na boi tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Berarti lanjut. Lanjut. Sampai butok kamu. Boru nami, asa boto ma, habis dulu sangkalan ate. Pamoruonmu Raja Siahari. Rade dope hami raja nami, di na laho pasahathon pardambaran tu raja i. Alai molo dung sian Jakarta ate. On ma jambar tu amang Parsidabung. Pul hututup hami tangiang mangan, laos dison ma hami angka ama pasahathon parbue ni holong nami, songon dalan nami mangurupi songon tumpak tu hasuhuton. Antar songon i ma pangidoan nami. Mauliate raja nami. Tulo hamu ma. Tapasonang ma rohanta, andorang so ditutup di bagasan tangiang. Tapuji ma Tuhanta marhite Buku Ende nomor 312 ayat 2. 312, amang parmusik nami. Nunga dilehon Ho Tuhan sipanganon nami, tau hasangapon ma di Ho nuaeng hubaen hami. Nunga dilehon Ho Tuhan sipanganon nami, tau hasangapon di Ho ma nuaeng hubaen hami. Pamatang i ro di gogona sude tanda na las roha nami. Pamatang i ro di gogona sude tanda Debata, martangiang ma hita. Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang, mauliate Tuhan di bagasan tingki on. Siala asi do tolong ni roham, dilehon Ho do partingkian na denggan di hami di bagasan tingki on. I ma dipasupasu parbogason ni anak dohot boru ni huriam. Di na mangkalashon ulaon i ale Tuhan, nunga hupangan hami sipanganon di bagasan tingki on. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, boi margogo hami di na mangulahon angkulaonnami di na manguduti dung acara di tingki on. Mauliate ma di Ho Tuhan, hupasahat hami ma sude ulaonnami songon hami di halak Batak, di angka ruhutruhut ni habatakonnami di hasiangan on. Ramoti, pasupasu amanami dohot inanami na mangulahon di angka ulaonna sadari on. Pinuji ma goarmu na badia i, olat ni on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amin. Jadi songon i ma, mangido tingki ma hami di hamu hasuhuton paranak. Mauliate, uda. Boha di hita, adong sian hamu punguan ina i mandokkon hata. Pinasahat tu hamu parjolo punguan ina. Sahata ma hita. Mauliate, gabe ma jala horas. Jadi songon i ma punguan na marlas ni roha, i ma pesta pamasumasuon, pesta unjuk anak dohot boru ni huriana. Mauliate ma dipasahat rohanami tu hamu na dua hasuhuton Manurung dohot Siahaan. Tarlumobi ma di hamu hasuhuton amang sintua dohot inang boru Hasibuan. Antar gogo suarangku nga songon na hurang parbinege amang Manurung on. Ate amang sintua, dison ro do hami sian tongatonga ni hurianta, parhalado ruas nang songon i punguan ina. Tung sada pe hami na pasahathon hata, sada silompa gadong inna, dua silompa puli. Tung sada pe hami na mangkatahon, sai sude ma dapotan uli. Ima tutu. Mauliate ma di Debata, mauliate ma di denggan ni basana, dohononnami ma hata tu amanami sintua dohot inang boru Hasibuan nang songon i keluarga, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng ma hamu saur matua, pairingiring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Ima tutu. Songon i ma di ho amang pangoli dohot di ho inang boru muli. Halo pengantin baru. Di hamu pengantin baru, Raja Sehari dohot Ratu Sehari. Raja do hamu sadari on dohot ratu sadari on. Ala ni hamu padua do songon on torop ni jolma manghamauliatehon las ni roha ni Debata. Tangiangnami tu Amanta Debata, anggiat ma parsaripeonmuna gabe parsaripeon las ni roha na dihalomohon roha ni Debata. Amin. Adong hata ni Tuhanta na mandok, ianggo ahu dohot donganku sabagas, ingkon Jahowa do oloannami. Jahowa ma baen hamu di tongatonga ni rumah tanggamuna asa las rohamuna. Adong hata ni, ndang pola umpasa ni halak Batak on, adong songon on hata ni halak Batak. Pribadi yang berbeda na pinadomu gabe sada, saling setia porlu dijaga asa denggan di rumah tangga. Martangiang ma hita tu Amanta Debata, anggiat ditambai tu hamu angka las ni roha, hatop hamu dililiti andormuna. Dohononnami ma songon na nidok ni natuatua, asa dangka ni arirang ma peak di tongaonan. Badanmuna na so jadi sirang, tondimuna ma masigomgoman. Dison pasahatonnami ma songon dalan ni tangiangnami, amang sintua dohot inang boru Hasibuan, songon tumpaknami, torop so piga pe hita dison, angka marhalangan na uli, marhalangan na denggan. Sian ruas ni hurianta, sai sian tangiang ma hita tu Amanta Debata. Antong, amang parmusiknami. Gabe, amang, gabe. Naeng pasahatonnami ma songon tumpaknami dalan tangiangnami tu Amanta Debata. Baen hamu ma musik marolopolop. Marolopolop tondingki, adong di toru Jesus i, hamu sude bege ma i, salas roha tu tondingki, sonang di tingki, jumpang Jesus Tuhanki, tondi na mangajari ahu, tamba marlas ni roha ahu, sonang di tingki, jumpang Jesus Tuhanki. Dihaholong ma rohangki, tung na so boi be magohi. Makana do na tambang, pinggol na tu mangihona. Sonang di tingki i, dijumpang Jesus Tuhanki. Tapi na mangajari au, tambang marlas ni roha au. Sonang di tingki i, dijumpang Jesus Tuhanki. Asik. Dihaholong ma rohangki, tung na so boi be magohi. Matana do na tambang, pinggol na tu mangihona. Sonang di tingki i, dijumpang Jesus Tuhanki. Tapi na mangajari au, tambang marlas ni roha au. Sonang di tingki i, dijumpang Jesus Tuhanki. Marlojong au, o Tuhan, tu ham pinarsilang i. Mangido au sian Ho, asi ni roham. Alani ale Tuhan, jampai ma au sonang, sonang di jolo, di na sonang au. Alani ale Tuhan, jampai ma au sonang, sonang di jolo, di na sonang au. Marlojong au, o Tuhan, tu ham pinarsilang i. Mangido au sian Ho, asi ni roham. Alani ale Tuhan, jampai ma au sonang, songon di jolo, di na sonang au. Alani ale Tuhan, jampai ma au sonang, songon di jolo, di na sonang au. Sada dua tolu, sigule-gulempong, songon nidok ni pambilang i, sigule, sigulempong, sigule-gule. Jongjong hami na tolu, sigule-gulempong, jumolo hami marsantabi, sigule, sigulempong, sigule-gule. Sir ma inang saderke, sai sir ma inang saderke, na songon i, i do hape. Margonting na dalumpale. Na songon i, i do hape. Margonting na dalumpale. Tinitip ma na sanggar, sigule-gulempong, laho baen guru-guru, sigule, sigulempong, sigule-gule. Jolo sidungku marga, sigule-gulempong, asa binoto partuturan, sigule, sigulempong, sigule-gule. Sir ma inang saderke, sai sir ma inang saderke, na songon i, i do hape. Margonting na dalumpale. Na songon i, i do hape. Margonting na dalumpale. Ramadan juga buat Om Farhan ya. Salam dari Kota Bandung. Ara hulahula i. Tabereng ma hulahula i. Tu dia do laho? Tu dia do laho? Sembang binereng siboru ni tulang. Ertek ni ertek sibinsu ni hotang. Sembang binereng siboru ni tulang. Jari-jari sampulu, on do mardongan. Marsiganjang-ganjang i, on do mardongan. Horas hita marpungu, on do mardongan. Jumolo hami marsantabi, on do mardongan. Ertek ni ertek sibinsu ni hotang. Ise na binereng siboru ni tulang. Ertek ni ertek sibinsu ni hotang. Ise na binereng siboru ni tulang. Mardangka ma pariri, on do mardongan. Mardangka hariara, on do mardongan. Horas tondi madingin, on do mardongan. Horas muse marhariara, on do mardongan. Ertek ni ertek sibinsu ni hotang. Ise na binereng siboru ni tulang. Ertek ni ertek sibinsu ni hotang. Ise na binereng siboru ni tulang. Ose. Emma da! Ai dia on, ai dia on, ai dia suhut nami on. Emma da! Pangido mauliate ma, mauliate di ulaonta sadari on, mansai uli jala denggan. Jadi dison ro do hami sian dongan tubumuna. Ahu sian on songon mewakili sian hita na sombu, pomparan ni ompunta Raja Bona Huta ate. Pasahathon las ni rohanami, patuduhon na sisada anak sada boru do hita. Di ulaonta sadari on tutu, na pangolihon anak ma hita, ro ma hami manumpahi marhite arisanta, arisan Bona Huta Bandung ate. Jadi, sihitik ma na sihompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na pinatupa ni arisanta, hombar tu anggaran dasar nang dos ni rohanta, sai mangasi ma Tuhanta pardenggan basa, sai godang ma pinasuna. Jadi, pinasahat ma tu punguan na bolon i, Patambor cabang Bandung. Sian pomparan Ompu Simanarsar, sian Jabodetabek. Na dohot do hami marlas ni roha, i ma naung manjalo pamasumasuon parbagason di angginami sadari on. Jadi, Bapak Uda, mungkin annon hami ndang sanga langsung muse tu jabu, laos sian gedung on ma muse mungkin hami annon mulak tu Jakarta. Jadi songon hata ni natuatua ma dohonon, andor halumpang togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo, penggeng saur matua ma hamu babodangku pangiringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Untuk angginami pengantin baru ya. Ini adalah hari yang berbahagia buat kalian berdua. Tadi sudah menyatakan di gereja untuk membentuk rumah tangga yang baik. Dan ingatlah apa yang dikatakan Abang Pendeta tadi, yang telah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. Jadi, songon hata ni natuatua ma dohonon, andor halumpang togutogu ni lombu, santabi. Bintang na rumiris, tombun na sumorop, anak pe damu riris, boru pe tung torop. Jadi sekali lagi, dari kami, abangmu dari Jabodetabek, ya, selamat berbahagia, semoga menjadi keluarga yang baik di keluarga Manurung dan juga di keluarga Siahaan. Songon i ma hata sian hami saotik, hata i, hata sitambahan. Mauliate ma. Jadi pinasahat ma tu arisan ni Rancamanyar, Rancamanyar, arisan Patambor Rancamanyar. Mauliate di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Dison amang uda dohot inang uda dohot ro do hami sian arisan Rancamanyar na humaliang na dohot mangkalashon i ma parsarumahtanggahon ni anggi nami na dua dison. Nangkin tutu nga dijalo hamu hata na denggan sian bagas ni joro ni Tuhanta marhitehon naposona i, i ma peop hamu, i ma dalan, i ma na gabe sulusulumuna di na holom, tungkotmuna ni landit, tangiang ni hami tutu sian Rancamanyar, anggiat ma tutu rumah tangga na denggan di jolo ni Tuhanta, lumobi ma di jolo ni Tuhanta. Jadi dison bapa uda dohot inang uda, adong do tutu songon anggaran sian arisanta otik sasadi on tutu ale tangiang nami sian arisan Rancamanyar, sai lam tu sehatna ma bapa uda dohot inang uda. Songon i ma jo na boi hupasahat apala di ombas on, mardongan mauliate. Jadi siapa tambor, Pak? Jadi di bapa niba dohot omak niba, on ma sude punguan ni hita Manurung na adong di Bandung dohot Jabodetabek na ro. Jadi mauliate ma, on ma siampudan ni natuatua i. Jadi sehat ma ho, ganjang ni umur, dihaliangi angka pahompu. Jadi di saluhutna hamu na marhahamaranggi, dohonon nami, anian ma i na pagabe, tumanda laos sitadoan. Arimuna na marhahamaranggi gabe, ai hot do hamu marsipaolooloan. Buat Alex, ya, cuma cinta lima huruf, tapi kami memohon lambang cinta itu yang diperhatikan. Ya. Lambang cinta, love, tidak pernah putus, kan? Jadi begitulah kalian sampai kakek nenek. Ya. Dan Alex sekarang sudah menjadi suami. Raja na bongkol i, raja tarbarita, kondor biara i, raja na jogi. Tona ni ompunta i, sipolipoli ni hoto i. Tongtong ma taringot i, sisada anak sisada boru i. Dongan Manurung sipolipoli, lam tu majuna ma pinomparmi. Marsitungkolan ma, marsianjuan ma, rap ulaon ma tonana i. Raja Toga Manurung ompu i, boru ni Borbor do pardihutana i. Binari bongkol si boru Miling-miling, tolu anakna i, raja na jogi. Tona ni ompunta i, sipolipoli ni ingot i. Burju tu boruna i, tung mansai torop jala na basa. Si Hutagurgur, si Hutagaol, si Manoroni anakna i. Udur tu dolok i, rap tu toruan i, sai horas jala gabe hita sude. ni ala i raja na jogi. Bona ni ompunta i sipolipoli ni hoto i. Tongtong ma taingot i sisada anak sisada boru i. Toga Manurung sipolipoli, tantu majuna ma pinomparmi. Marsitukoan ma, marsianjuan ma, rap paulahon ma tonana i. Raja Toga Manurung ompu i, pahompu ni raja na rasaon i. Raja mangatur i, raja mangarera, amana i tahe parpunan i. Tona ni ompunta i sipolipoli ni hoto i. Tongtong ma taingot i di paradaton ganup ari pe. Toga Manurung sipolipoli, lam tu majuna ma pinomparmi. Lam tu toropna ma, lam tu morana ma, sahoras gabe ma hita sude. Pada tutu goyang, hei. Asik. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Goyang. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Boru Manurung. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Ha, ha, ha. Pandang pertama saat berjumpa di Dora Bandung. Sianturi. Ucapkan selamat, cintaku merana. Ku coba tanya nama, namamu siapa? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Ha, ha, ha. Namaku Juli, pariban dari kota Sibisa. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri, untuk kujadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar kudendangkan lagu ini. Kuharap suatu saat nanti cinta kita kan berseri. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati. Tanda cinta suciku ini. He, he, he. Horas, horas, horas. Coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda, ha, ha, ha. Namamu Mona, pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri, untuk kujadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengar kudendangkan lagu ini. Kuharap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Canda bersama di sini. Dengarkanlah suara hati. Canda cinta suciku ini. Asik. Rasa ni mutua, tu dia holan, tu si donang au, apa katana? Rasa ni mutua, dung tu dalanmu, lupa do ho. Asik. Huboto do hasian. Iya. Na songon i pangalaho. Molo adong di sangkutki, rap hita ito, sani mutua. Unang sai gabusi au, antar didok ho ma, holan roha. Targabushon ma aha, balbalbi ma aha, balbalbi ma aha. Targabushon ma aha, balbalbi ma aha, balbalbi ma aha. Rasa ni mutua, tu dia holan, si donang au, apa katana? Rasa ni mutua. Asik. Lupa do ho. Huboto do hasian, na songon i pangalaho. Molo adong di sangkutki, rap hita ito, sani mutua. Unang sai gabusi au, unang da. Didok ho ma, holan roha. Targabushon ma aha, balbalbi ma aha, balbalbi ma aha. Targabushon ma aha, balbalbi ma aha, balbalbi ma aha. Unang sai gabusi au, unang. Antar didok ho ma, holan roha. Targabushon ma aha, balbalbi ma aha, balbalbi ma aha. Targabushon ma aha, balbalbi ma aha, balbalbi ma aha. Somas di balik Serser Salendang. Ate, ate na guntur, ati gabe marhasonangan. Serser ma salendang beng-beng. Bulung ni sarindan, labe-labe ia uju. Ito siporiban, dapareke ia uju. Hotang pulo bosi, denggan do i baenon hate. Dongan na pogosi, denggan do i donganku gabe. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang beng-beng. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang beng-beng. Emma tutu. Niutur dakka-dakka angka dekdek ebeng-ebeng, mulak-mulak di tangga do anak ni na so marhepeng. Sidangka ni dupa panostos ma di sarme-sarme. Sidongan magodang pangarsaphon di ate-ate. Iya. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang beng-beng. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang beng-beng. Bulung ni sarindan, labe-labe ia uju. Ito siporiban, dapareke ia uju. Hotang pulo bosi, denggan do i baenon hate. Dongan na pogosi, denggan do i donganku gabe. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang beng-beng. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang beng-beng. Asik. Tetap goyang di tempat. Antri. Langsung, eo, eo. Goyang itu. Mari bergoyang, Bapa Inang, anggi naposo, pasada hita ma uhurta, pasada hita, pasada hita ma riakta. Kita bergoyang, rampakon keyboard gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ulang dong be hita marpusing di uhur, rap ma hita marhipi-hipi haganup, padao hita suntuk ni pingkiranta, taringkon hita runduk ni pingkiranta. Kita bergoyang, rampakon keyboard gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ea, eo, ea, eo, ea, eo, a, a, a. Ea, eo, ea, eo, ea, eo, a, a, a. Pinggul digoyang-goyang, ke kiri dan ke kanan, tangan di atas, bergoyang sampai berdebu. Asik. Tangan di atas, bergoyang sampai berdebu. Asik dong, memang asik sambil bergoyang ini. Awas tikoti. Oli na pe maritik, itik, itik. Awas tikoti. Oli na pe maritik, itik. Ea, eo, ea, eo, ea, eo, a, a, a. Ea, eo, ea, eo, ea, eo, a, a, a. Hola, poti da bo. Ai dia suhut i? Ai dia suhut bolon i? Ulang dong be hita marpusing di uhur, rap ma hita marhipi-hipi haganup, padao hita suntuk ni pingkiranta, taringkon hita runduk ni pingkiranta. Kita bergoyang, rampakon keyboard gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ea, eo, ea, eo, ea, eo, a, a, a. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo, a, a, a. Horas, mantap. Mamuhai parrumatanggaonmuna. Saonari di na manumpahi saluhut na mangholongi hita, mangholongi hamu. Jadi jomput hamu ma tumpak on dohot siaran tolu jari. Dung i annon pamasuk hamu ma tu saku ni jas ni anak nami ate. Jongjong ma hamu, jomput hamu ma. Jongjong ma hamu na dua. Jomput hamu ma. Parumaen manjomput. Jomput hamu dak dengan tiga jari. Sebanyak-banyaknya, tapi batasnya tiga jari ya. Gini, ya. Sudah diambil, masukkan ke jas kantong saku anak nami. Nah, mulai, satu, dua, tiga. Tiga jari, tiga jari. Banyak sebanyak-banyaknya.